Olympia i xedmeɣ, acḥal ayagi? 78. 78. Xedmeɣ l'Olympia. Icebba-yi Rebbi di lweqt-nni, nekk i tt-ixedmen d amezwaru. Nekk i tt-ixedmen l'Olympia d amezwaru, axaṭer asmi ruḥeɣ ɣer Fransa, ufiɣ-n icennayen cennun surtout di leqhawi. Di leqhawi et tout. Bon, nekkini di leqhawi, nniɣ-as acuɣer ma yella icennayen yark n Fransa cennun di les salles, acuɣer nekkni ur ncennu ara di les salles? Ce qui fait, uɣaleɣ nekk leqhawi ur d-yeɛǧib ara lḥal, ur cennuɣ ara di leqhawi. Mbeɛd, sɛiɣ un éditeur di lweqt-nni, Brahim Unaṣer, d Ameṛṛuki. Ula d netta yebɣa di lweqt-nni ad ixdem l'édition akken ilaq. Donc, yenna-yi-d, ma yella tebɣiḍ ad nexdem la salle, dɣa la salle tamezwarut yark i xedmeɣ di Fransa, di Argenteuil. Di le théâtre d'Argenteuil. Et le deuxième gala i xedmeɣ, d win n l'Olympia. Mbeɛd teṭṭef-d l'Olympia, c'était 78. Nexdem l'Olympia amenzu. Ur neẓri ara amek ara d-iffeɣ, ur neẓri ara ma d-asen lɣaci, ur neẓri ara di lweqt-nni mačči am tura. Tura yella internet, yella ttawil, ttawil si txebbreḍ lɣaci. Ma d imir-nni yewɛer. Nexdem-it, c'était une réussite. Xedmeɣ-t, ur ǧǧiɣ ara akken ad d-iffeɣ. Neččur-it. Neččur l'Olympia, lɣaci ferḥen, usan-d yergel. Usan-d lɣaci en famille, di 78, bac ad d-asen lɣaci en famille, les galas, c'est pas évident, akken i k-qqaren. Mi kfiɣ le gala, yusa-n ɣer la loge Jean-Michel Boris, yella imir-nni yella directeur de l'Olympia, yusa netta d Paulette, co-animatrice, di lweqt-nni. Yelli-s n Bruno Coquatrice, usan-n, yettmawehmen, ur ssinen ara. Di lweqt-nni ur ssinen ara. Nekk i d amenzu i ixedmen l'Olympia di lweqt-nni. Donc ur ssinen ara le genre, non, ur t-ssinen ara, ṣṣenf-agi i ncennu. Yewhem. Yenna-ak, amek un public am wagi, ça existe? Ama nniɣ-as twalaḍ, atan twalaḍ d acu i yellan. Yenna-d, est-ce que ça vous intéresse de faire partie de l'écurie de l'Olympia? Ça veut dire, lmeɛna-s, yenna-d, ma yella, meḥsub yeɛni tebɣiḍ ad tiliḍ d agad i ixeddmen l'Olympia, yettsemma yid-neɣ, yid-sen. D l'Olympia. Yettsemma ad yarun dinna di lprogram-nsen. Nniɣ-as dɣa ma yella, nniɣ-as bien sûr que ça m'intéresse. Mais oui. Anwa icennayen imeqqranen yakk n ddunit ttargun ad ilin di l'équipe n l'Olympia? Nniɣ-as mada biya. Dɣa seg wass-nni xedmeɣ, fkiɣ un dossier, kullec, yenna-yi-d acu. Mbeɛd uɣaleɣ l'Olympia seg wass-nni armi d asmi i tenza l'Olympia, xaṭer l'Olympia tura mačči d wid-nni tt-iṭṭfen. Mačči d imezwura-nni. Almi d asmi i, mačči aṭas ayagi. Lliɣ kul ma bɣuɣ ad xedmeɣ l'Olympia, ad sen-siwleɣ, neɣ ad ɛeddiɣ ad ẓreɣ Jean-Michel Boris, ad s-iniɣ bɣiɣ ad xedmeɣ aseggas-agi l'Olympia. ad iyi-réservin les dates. Nitni i ixeddmen la publicité, nitni i d-yettawin ayen at isem-is l'attaché de presse, irkul pour la publicité, u d nitni i d-yettxelliṣen. Yettsemma am akkenni di l'Olympia i xeddmeɣ. Nekkini yeɛǧeb-iyi lḥal akkenni. Annect-agi mačči d nekk i t-id-yewwin. Annect-agi d le public. Asmi i iwala le directeur de l'Olympia, iwala ayen le public-nni, usan-d, ur sxerben acemma, ur xdimen ara ayen at, yettsemma vraiment un public civilisé. Yeɛjeb-it lḥal. Et d'ailleurs, seg wass-nni, yakk les Olympiades i xedmeɣ, ur zmireɣ ad ten-id-ḥesbeɣ, wallah ma cfiɣ. Ur cfiɣ ara. Yakk, jamais, jamais tella lḥaǧa i yeddeplasin, neɣ i yerrẓen, neɣ akursi yerreẓ, neɣ ad ǧǧen iḍumman n lewsex, jamais. Jamais sɛiɣ un public weḥd-s. C'est un public extraordinaire, c'est-à-dire qui ne ressemble pas au public ordinaire. Akkagi ad tafeḍ, je sais pas, am akkenni, dès le départ, tu vois, déjà en 78, en 78, ça faisait à peine 10 ans, seg wasmi bdiɣ cennuɣ, hein. À peine, à quelques, à une année près, ça fait, i bdiɣ. Donc, dès le départ, j'ai eu un public weḥd-s. Weḥd-s. Et puis tura, ttasen-d, wa ad d-yini ddiɣ-d d baba, wa ad d-yini ddiɣ-d d jeddi, asmi, tu vois, c'est les gens, ils se passent la consigne. Et c'est ça, je considère ça comme un privilège. Donc, seg wass-nni almi d asmi tenza l'Olympia, i xeddmeɣ akked l'Olympia, di leɛmer i d-tella lḥaǧa, yeɛni, yettsemma ay d-inin diri-tt, neɣ, voilà. Donc, l'Olympia amenzu i xedmeɣ di 78, aṭas i yi-d-iwwin. Yewwi-yi-d yakk les Olympias nniḍen i xedmeɣ.